mas mapapusog ini kang transparency and accountability kang city government. And pinapapusog digdiyo ang access kang sarong nagenyo na makakuha ng information. Let's say, kung gusto niyang magkuha ng mga ordinance or resolution, maagi sa proseso. Tanganing igwaning mechanism kung paano ini pag-acquire kay niyo. May ipakita nakalatag kung paano maghagad ng, let's say, SAL-N baga ni Councilor Arog kaniyo or mahagad kita ng resolution. So, diin sa Freedom of Information Ordinance, magkakaigwa na ng mechanism kung ano ang gigibon kang sarong nagenyo kung gusto niya magagad ng information. Para sa Nagangonyan News, Paulo Papa. ENND Headlines Munyan. Sa iba pang bareta, Mayor Nelson Digason pabor sa face-to-face classes sa mga piling pampublikong eskwelahan sa Ciudad Dinaga. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Pagkukonsidera ni Alcalde Nelson Digason ang pagtugot na sa face-to-face classes sa mga public school digdi sa Ciudad Dinaga. Sinabi kang alkalde, nagkaulay na sinda ni Schools Division Superintendent Dr. Manny De Guzman kan DepEd Naga katagod kang kahurutan na bukasan na o tugutan na ang Teodora Moscoso Elementary School sa Barangay Carolina para sa face-to-face classes. Alagad, mauhot kang alkalde na bako lang ang nasambit na eskwelahan ang natugutan kumo hababa man ang mga kaso ng COVID-19 na nairirehistro sa syudad, partikular sa area kang upper barangays. Sinabi kang alkalde na kung siya ang hahaputon, tugot siya sa face-to-face sa piling mga eskwelahan, partikular sa mga public schools na yaon sa upper barangays kan syudad, arog sa Panikwason, Carolina, asin Barangay San Isidro na hababang maray ang mga nai-record na kaso sa COVID-19. Irirekomenda man kan DepEd Naga sa IATF asin sa Kongreso maging sa main office kan DepEd Naga ang presupuesto na tugutan na ang face-to-face sa piling nasambit na mga eskwelahan sa syudad ning Naga. Kung ako lang niya ako masusunod, tugot na ako. Pero bako lang niya ako siguro ang Teodora Moscoso. Mukhang igwapang ibang eskwelahan sa Naga na pwede nang itugot ang face-to-face classes. Lalong-lalo na ining upper barangays. Panikwason Elementary School, inipong San Isidro Elementary School, San Isidro National High School, sa iling ko maging ang Carolina Elementary School, ang Carolina National High School, asin ang Murada Ramos Elementary School, pwede na din po yan na itugot. Baad igwa pa pong ibang eskwelahan sa Naga na pwede nang itugot ang face-to-face. Para sa Nagangonyan News, Joel Sulina. ENND Headlines Munyan. Mientras tanto, bagong elementary school sa Ciudad Dinaga piglala umang magagamit o mabukas na sa school year 2021-2022. Detalles, Paulo Papa. Piglalao man na maging operational na sa paaboto na school year 2021 sagkod 2022 ang bagong Yabo Elementary School sa Barangay Carolina. Sigon kay Alcalde Nelson Legacion, ang bagong ipapatugdok na eskwelahan kasimbagan sa haloy ng pangapodan kan mga residentes kan Sitio Yabo asin karumatig kung saan naka-star ang mga estudyante na kaipuhan pang maglakawnin harayo, pasiring sa Carolina Elementary School asin sa San Isidro Elementary School sa kataid na barangay kan San Isidro. Dugang kan alkalde, ang tulos na pagbukas kan eskwelahan sa Yabo, nagin man promesa kan City School Division Superintendent kan Department of Education o DepEd sa Naga na si Manny De Guzman. Si mga aki digdi sa Yabo, asin karumatig, sa pagklase po ninda, kung bako sa Carolina Elementary School, sa San Isidro Elementary School, harayoon po ang piglalakaw. Minsan kayan may 3, 4 o kaya 5 kilometro kung yaon ka duman sa may puro. Alagad ko niya na igwa ng itinutugdok asin nagpromesa po si Sir Manny De Guzman kan Department of Education na magiging operational po ini ngunya na paaboto na school year 2021-2022. Ang gustong sabihon, igwa ng Sadiring Elementary School sa lugar na ini kung saan si mga kaakian dain na po malakaw nin 3, 4 o 5 kilometro.
Huli sa kawaaran ng eskwelahan, apektado ang pagkanuod kan mga aki digdi asin sa mga kataraid na komunidad. Reklamo ang paglakaw kan mga kaakian pagkaaga, pasiring sa eskwelahan, papuli sa udto sagkod na dae na makalaog nin hapon sa klase, segun pa kilegasyon. Mga kaakian, dahil na po malakaw nin 3, 4 o 5 kilometro. Mariresolveran man na si nadadangugtang reklamo na ngaya si mga aki pagkakaaga, nagkaklase, alagad pagkakaudto mapuli para mangudto, pero pagkakahapon dahil na po nagbabalik sa eskwelahan. Rason kung taano apektado si pagkanood kan mga aki. Afera sa pagrani kan serbisyo pan-edukasyon sa komunidad, kinonfirmar man kan alkalde na mabukas man nin mga oportunidad sa lado ning negosyo asin kabuhayan ang nasambit na eskwelahan. Pag-abot sa bagay na yan, dahil man pwedeng pagbawalan. Kumbaga, mapuon man ini ni bagong livelihood opportunity, hanap buhay para sa mga residente na harani po digdi sa lugar na ini. Mientras tanto, pigkonfirmar ni Kapitana Eufrenio Mangiyat na labi sa 200 na mga kaakian sa lugar na mabebenepisyaran sa itutugdok na eskwelahan. Sigun kay Mangiyat, magin mga kamagurangan ang nagsasapo sa kawaaran ng eskwelahan sa lugar, huli sa pamasahe asin kapagalan sa paghatod sundo kan mga estudantes sa mga eksistedong eskwelahan sa ibong kan kasiributan. Ang ibaga karaniwan kan 6 pesos, umabalik ng paghapon, di bali 12, o perang aldaw yan sa bulan, mag-eskwela. Dakulang bagay po ini, dakulang bagay na kabawasan sa magurang, na itong bagastusun sa mga aki, pinaiba ka lang yung panira o kaabagas, dakulang bagay po. Dahil sila mapamasahe, malakaw na lang pasirigigdi. Pero kung sa Carolina Elementary School, sa San Isidro, ay po, ang 12 pesos, pamasahe lang yan. Para sa Nagangunyan News, Paulo Papa. ENND Headlines Munyan. Mientras tanto sa ibang bareta, tricycle trimobile driver sa Ciudad Dinaga makakaresibing asistensya gikan sa Department of Tourism asin man sa DOLE. Detalye sa haliki Joel Sulina. Tiniripon kang nagtalikod na aldaw ang mga organisasyon ka mga para-tricycle sa Ciudad Dinaga para man sa nakatala ang pagtao ning ayuda kang gobyerno nasyonal sa paagi kan DOLE asin DOT sa lindong kambayanihan 2 bilang asistensya sa mga ini huli sa pandemya digdi sa Ciudad Dinaga. Sigun kay Mr. Alex Santos kang akto, saro kaya ang mga nasa local transport ang naapektuhan kang pandemya, partikular ang mga nagkakayod ng public utility tricycle o e-trike matapos na magpasunod ning mga lockdown asin community quarantine, rason para man malimitaran ang mga biyahe asin ng turismo na nakaapekto sa pagbuhay ka mga yaon sa nasambit na sektora. Kabalingani pa lang po ang mga taxi. Kanakaagi pong Sabado, nagkaigwa ning pagtiripon si mga presidente ka mga iba-ibang TODA, mga Tricycle Operators and Drivers Associations diyo sa Naga, sa pamamayo po ni Sir Boboy Salva. Di pigtiripon po sinda, tapos explain ta duman sa inda kung ano itong requirements, ano si procedures para po makakomply. Base po duman sa pigre-representar ninda na mga drivers nasa 1,200. Ang problema po, 1,700 ang total na mga prangkisa. Di pa dyan kabali si total na drivers talaga. Tan ibang prangkisa, more than one ang nagpapasada. Kantidad 5,000 pesos ang nakatalaang marisibi kan mga para-tricycle na miyembro ka mga lehitimong TODA maging ang mga individual na igwaning prangkisa sa syudad kung saan kinakaipuan sa na magsumitira ka mga requirements araw kang certification kang kinababalihan nindang organisasyon asin prangkisa kan tricycle na sa indang pinagkakayod. Sa ngunyan po ang makukuha kang mga drivers sarong bulan po na ayuda na ang kantidad po kaya ng 5,000. Pero iyan po madepende mang girare iyan sa availability kang budget kang national government. Sa ngunyan po kaya, priority pa ang Naga because kita itong saro sa pinakagrabe na danyaran ang satuyang turismo dahil di sa pandemya. Kaya priority kita na matabangan. Oras na maisumitir ang mga requirements
tulos man i-endorse kang akto sa DOT, pasiring sa DOLE ang mga requirements para man maproseso asin tulos na maresibi kang mga benepisyaryo. Hindi lang po, primero, sertifikasyon o listahan kang gabos ng mga miyembros na igwaning mga detalye aron kang sa indang kompletong address, cellphone number, tapos at the same time birthday, na iyan po pirmado kang presidente kang sa indang TODA. Padua, pag pigdaon na po yan sa muya, gigibuan mi iyan ning sertifikasyon man na pirmado ko, saka pirmado man ni Mayor Nelson Ligacion, yun na po yan itong isasubmit sa DOT para sa saindang endorsement. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ENNB Headlines Ngunyan. Dredging sa Sagup Creek asin pagirahay sa mga drainage system. Pigtututukan ngunyan na panahonin tiginit kan City Engineer's Office. Ang detalye sa haliki Joel Sulina. Nahiling asin na eksperyensyahan na kan mga residente sa area kan Doña Clara asin St. Therese asin pagtaraid na lugar kan Barangay Concepcion Pequeña ang naging resulta kang nagpapadagos ng dredging sa Sagup Creek na inabot na sa labi sa 10 kilometrong porsyon kaini asin nalinigan na kang amphibious heavy equipment na pinasubli kan DPWH Bicol sa lokal na gobyerno kang Syudad Dignaga. Asin, madali nang makaantos sa River Mount, pasiring sa Bicol River. Sigun kay City Engineer, asin Senro Head, Engineer Alexander Canning, apera kang pagpapararum o pagdraga sa Sagup Creek na pahiwas man ini. Asin, naging malinig, rason para man maging buwelo ang bulos ng tubig na nag-aagi digdi. Tuyong igwaning pag-urana kaya nalimiteran o nawara ang pagbaha sa mga nasambit na lugar na nanutaran man ka mga residente sa lugar makalihis ang pag-uran-uran kang nagtalikod na mga simana. Nakatalaan man na maglipat sa iba pang sapa o creek arog sa Sulong Creek sa Barangay Triangulo ang dredging activity kan syudad para man ma-improve ang mga ini asin mawara ang problema sa pagbaha. Itong ordinary rain lang nakaka-experience indang pagbaha. Ngunyan po dahil na yan, dahil dire-diretso na po ang tubig ta, nadakulaan ta itong waterway, and to say the least, dahil panganib po yan nakakaabot duman sa river mouth, paluwas sa Bicol River. Pero kung ma-realize ta po yan, malipat duman sa tuyang dredging machine, talagang much improved po ang sa tuyang drainage sa mga areas na yan. Nangapudan man asin nakiulay man ang opisyal sa Barangay Council kang Concepcion Pequeña asin pagtaraid na lugar na inaagihan kang creek na dai pagparaapunan ning basura sa Sagup Creek maging sa iba pang mga waterways asin canals. Kikiulay po kami sa Barangay Council kang Concepcion Pequeña and the upper stream kang Sagup Creek na mga barangay councils man na bantayan ta po ang satuyang Sagup Creek. Automatic po yan pag maati talaga, mabaha po ang sa indong lugar. Simple lang po ang gigibuhon ta, dahil lang kita mag-apon. Kasabay kaini, tiyempo sa panahon kanting init o summer, pero mga bagong drainage system asin mga pinagre-renovate na mga existidong kanal ang pinapatrabaho ngunyan kang gobyerno lokal bilang antisipasyon sa tig-uran kontra sa pagbaha. Activities ta, talagang may drainages projects kita pong pig-i-implement sa entire city of Naga. Kung saan itong may pangangaipo and may frequent flooding, duman ka na po pigproprograma ang satuyang drainage project na at least tamang-tama nga niya na summertime, makapagtrabaho ang belo ang satuyang contractor and comes rainy season, magamit na talaga ang drainage. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. ENNB Headlines Ngunyan. Yan na po ang katripunan kan mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan bilog na news team, sa pangaran man ni Mayor Nelson Ligacion, Vice Mayor Nene Diasis, sangguniang panunsod kanaga asin man kan City Events Protocol Public Information Office. Ini po ang sendong naging para bareta Roy San Ramon, mabalos kan sendong pagantabay, masunod na po Urulay Banuan. Sa
Sa panahon ng COVID-19, importanteng tandaan asin gibuhon yato ang mga minasunod na gawi o ang new normal. Enot, maggamit in face mask kung maluwas sa harong asin untukon man ang paglutab asin pag-ihi sa mga pampublikong lugar. Anda ipag-utob sa mga ini, nakakatabang sa mas marikas na pagkuriyat kan COVID virus. Igwamanin katampad na multa, anda ipag-utob sa mga ini. Pandua, ugalion ang regular na paghanaw nin kamot gamit ang sabon asin tubig o alcohol-based sanitizers. Ugalion man ang pag-disinfect kan mga gamit sa harong asin sa opisina na pirming kinakaputan asin inaagihan kan mga tao arog kan doorknobs, door handles, handrails asin salog. Asin pantulo, maglikay sa mga mataong lugar. Siguruhon ng physical distancing o pagsuhay sa ibang mga tao nin 2 metros. Minhuli man kaini asin sagkod na mayo pa nin bakuna. Lauman taman na untok mo na ang paghibon yato nin mga mass gatherings o gabos na okasyon na madara nin dakol na tao. Ini po si Mayor Nelson Ligacion. Pagtarabangan ta po ang paglaban sa COVID-19. Ang mga gawi na ini igwang kabaing na pagtios, alagad dakulang karahayan an balos. Para po ini sa satong mga sadiri, mga kairibanan, asin mga mahal sa buhay. Magtiwala kita gabos na ini kakayanon ta, asin malalampasan. Lagyan ka, basta kita natatanyo, itapit ng andam. Lagyan nyo na balang. Rio Daga, San Ramon, Urulay Banwaan. Mga tugang, uya na ang Urulay Banwaan. Maray na aga giraray mga tugang niya. Una po kita sa ikadawang porson kan sa tuyang programa ngunyan. Ini po ang Urulay Banwaan. And ngunyan na pagkaaga, maswerte kita. May mga makairiba kita ngunyan. Tigdi po sa tuyang programa sa Urulay Banwaan. May doktor kitang kaibahan ngunyan. And siyempre, kaibahan ko ngunyan sa kuyang partner. By the way, sa pangarang po kan bilog na news team kang ANN News, ako po si Roy San Ramon. Mga tugang, maray na pagkaaga, iniman po sa inyong lingkod, Allen Riondanga. Mag-iribahan po kita sa pag-urulay-ulay at sa tuya pong maging bisita na ipapabisok sa tuyang partner Roy San Ramon. Matukar sa tuya, manungod sa bakuna. Okay. Ngunyan po, mga tugang, sa tuya pong maging bisita, mayong iba, ang pinakaenot na nabakunahan, natudukan. Tinudukan. Siya ang pinakaenot mga tugang digdi sa probinsya nin Camarines Sur. Sa ginibong vaccination kaso udma diyan po sa Bicol Medical Center, siya ang pinakainot na pigtudukan. Siya talagang nag-inot sa gabos digdi sa to. Mayong iba po, Dr. Ray Millena, Provincial DOH Officer, Camarines Sur. Sir, maray na aga po. Maray na aga po, Allen. Sir na... Roy po, si Roy. Sir Roy. Opo, Sir, ika ang pinaka-enot, pigmumonitor mi kaso udma, ika ang pinakang-enot sa gabos na pigtudukan kay itong bakuna na nag-abot digdi sa probinsya din Camarines Sur, pong Sinovac. Pero primero, hapoton mo ka kung kumusta po ang sa imong pagmati ngunyan after na ika mabakunahan kasudma? Okay man ang pagmati ko, medyo mataratanglay lang duman sa area kang binakunahan. Nagkarigos na nga ni ako, kung hilingon, dahil na nga ni Irisado, no? Bako man makulog kong duunan. So, itong paghandal ta kung anong mangyari o nakalampas na ning 24 oras, no? Kung hilingon ta, mayo man. So as of now, we can say talagang it's very safe. Okay. Magpabakuna laban sa COVID-19. And dahil man po nagbukol si Kuya? Mayo, dahil mo nga ni Aday na risa, oo. Mako na yan makulog. Kung tapon mo yan, mayo. Pero Doc, kita kaya baga, no, may mga bakuna sa flu, may mga bakuna sa pneumonia, dakulang pang klaseng bakuna. Ano ba itong mga normally na mamatian? Normal na namamatian ka mga pigbarakunahan na pwedeng mamatian taman pag binakunahan kita kan anti-COVID vaccine? Siyempre, natural yan. Yung medyo sore yung area. Pag tinudo ka, siyempre, medyo may dikit na kulog.
sometimes medyo minapula-pula ng konti. Ang iba na manifestar ng kulog-hawak, karakalinturang dikit, no? Ito man na may mga allergy, sometimes may mild na allergy, mga rashes, but it can be managed by taking mga anti-allergy. But of course, you have to with RHU, kung bako man with your physician, o itong nagtudok sa imong pasilidad kang specific na bakuna to. Kasuod mo po, Dok, bago ka mo bakunahan, ano po talaga sinaging proseso para sa mga nag-aantabay sa tuya ngunya na pagkaaga? Paano si proseso bago tudukan and after kang bakunahan? Ang proseso, igwa kitang master listing, no? Okay. Kasi pigiinot nga ni base sa prioridad, no? Yung mga frontline health workers, itong nag-asikaso kang mga COVID patient, itong nakikihampang permis sa mga tao, no, na health personnel. Then susunod kaya itong mga senior citizen na indigent, ongoing ngunyan kaya ng registration sa mga respective na LGUs, plus ito naman na mga other senior citizens. Yan. Then of course, itong mga uniform personnel, tayan ang nasa phase 1. And of course, in-advise na rin yung other population. Siyempre, ang pag-register kayan as per priority, no? And ang ang guide kung even the other agencies nagapuo naman sinda parehistro, but of course dumana kung sain ang tagsakop sa indang mga local government unit. So kay po ang talagang partisipasyon kang gabos, no? Because of why the prioritization? Because of the scarcity nga ni kang bakuna laban sa COVID. May mga nag-abot ngunyan, Doc, partner, may nag-abot ngunyan. Ano ngayon ini yung nag-abot na bakuna, ining bakuna ngunyan? Ano ini para lang sa mga frontliners talaga o may mga ibang persona ng Kabali-Digdi o ibang sektor ng Kabali-Digdi? Ini talagang bagong nag-abot itong Coronavac, itong Sinovac, tayo ang pinakainot nag-abot. And base sa guidelines, it is really intended for the frontline health workers. Kaya may specific ba na giya duman na guide, no? As per guide, ito from 18 years old up to 59 years old na frontliners. Kung hilingon ta, ito po na healthy without comorbidity and not a senior citizen, no? So yan ang siguro mahapot ka mo no? Kasi with regards digdi sa Coronavac, Sinovac, yan ang itong mga clinical trials diyan naka-focus talagang pusog so scientific basis sa mga edad na yan. But duman sa senior citizen, igwa man mga studies na ginibo, however dikit pa ang numero. Hindi ka pa makakasabi na yan talaga ang but mga maabot panahon, pwedeng magbago naman ang guidelines na ibababa regarding this specific vaccine no? Kasi sa resulta naman na maluwas sa mga ongoing na trials, base na kung pwede na dyan ang senior citizen na pwedeng conclusive na talaga ang resulta. So na-resata na talagang si Sir, day pa senior citizen. Day pa. Nabakunahan nga ni siya. Dok, pero ang itinudok sa imo, itong corona vaccine, nag-abot mo niyan. Opo. Si donation inikan China sa Pilipinas. Opo. Dok, manong ko dyan sa bakunang, ang kadaklan baga nagsasabi kaya, siguro bako lang ini about CoronaVac, igwa pa, kita mga Pfizer, AstraZeneca, igwa pa nga ning Gamaleya, itong Russia, Moderna, Novavax. May Novavax pang pero tapos naman ang clinical trial mo niyan. Igwa kita, Dok, ning certain portion kang populasyon nagaruhandal magpabakuna regardless of the brand, regardless kung ano pa man ang available. Dahil ang sabi ninda, garo nga marikason nga si pagkagibong nga kang bakuna, garo nga hinidali, how sure nga are we that, yun na yan, itong pikapra sabi nindang, safe ba yan? Effective ba talaga yan? So, Dok, ano ang simbag digdi kang Department of Health sa may mga agam-agam, may mga paghandal na mga kahimanwa niya to, na hindi ang nasa isip about safety and effectiveness ng bakuna? Talent siguro simbagong ko itong word na minadali. Yung ang pinag kong pigsasabi na hindi po minadali.
igwa lang po mga oportunidad, circumstansya na naka-facilitate. Kasi aramta, regular vaccine, it takes 8 years to 10 years, more or less. But here, it took us almost only 10 months, no, more or less. Ang inot po dyan na nakakontribuer is the funding na sinuporta kang mga mayaman na nasyon, kang mga mayaman na tao, kay Bill Gates, no? And the others. So, sa funding sufisyente. Ang ihimplo nga ni kayan, itong ginamit na bagong technology, itong mRNA na technology, yung pigaadalan yan para pangbulong sa cancer. However, so funder garo da inahiling kaagad ang resulta, da is sinuportan kaya nag-shutdown sa research kayan. However, with the advent ka ning pandemic and nahiling na pwedeng gamito, binuhusan ning pondo. Okay. Ang ikadwang rason, gabustang scientist, mga eksperto sa pag-ibo ng bakuna, gapos ang intensyon mag-ibo ng bakuna. So, kaya nga nagtatarabangan sinda. Nagtarabang-tabang. Hali gya, masinga ni ang ining kumpanya ini, kumpanya A, kumpanya B, nagko-cross sinda, nagsishare sinda ng mga teknolohiya to hasten mga different countries, no? Nagsishare sindang technology, experience o findings para mapadali ang pag-ibukang bakuna. Kaya nakafocus so may kwarta, so mga scientists nakafocus. And pangtulo, sufficiente ang subject. Samantala sa regular na times, kuminsan madipisil maghanap ng mga subject na masakit maghanap volunteer. Ito mga pigasabing control trials. Kaya nahaloy na maray. So forth. Kaya nahaloy. Okay. So yan po ang mga circumstansya na naka-facilitate why we have this vaccine na iluwas na with a short time na sabi yung mga 10 months. So gustong sabihin, Doc, maski pa yan 10 bulan lang ginibo, inasigurar kan mga manufacturers na yung malalampasan na steps sa pag-develop katong bakuna na normally ginigibo man duman sa ibang bakuna sa pag-develop ng iba pa mga bakuna. Tama po. Tainot po igwa kitang preclinical trial. Okay. Mako ayan itong pigihiling danda na antigen o pwedeng ibakuna kung magpo-produce ding immunogenicity duman sa animal, sa hayop, Pag nahiling nindang igwa, itatry na yan sa sa clinical trial, sa first clinical trial. Ang subject kayan, few healthy individuals. Dikit pero healthy na individuals, young and healthy individuals. Kasi hilingon dyan na numerong konsiderasyon ni safety. Pag nahiling dyan na itong bakuna na piga-consider na i-develop, tinausain da, mayo maning epekto. Takong igwa magluwas na epekto naman, ta healthy and young ito, dahil na ito i-dadagos. But of course, ining mga subject ini, nag-aagi ini sa mga ethical consideration, may consent, and so on and so forth. Mga volunteers na piga-apod. So, kung mayo man nangyari duman, na-prove na safe, second clinical trials. Okay. Then, this may compose mga hundreds of tao. Pero nakafocus naman sa edad, at saka itong mga populasyon na talagang piga-target kang hilang. So, pag nahiling na duman na okay man ito, then safe naman sa edad nito, yan talagang na pig-uulayan na itong efficacy, piga-consider ninda na igwa talagang nagluluwas na resulta, third clinical trial yan. Okay. Pag third clinical trial, thousands na kaya nang involved. Mang iba-ibang nasyon na. Kaya igwa bagay yan sa Brazil, sa Turkey, kung sa inpang sa Africa, kung sa ipang nasyon. Kasi piga-consider na ninda digdi. So, mga interracial so uniqueness and so on and so forth. Consider mang giraray duman so safety, efficacy, and so on. So, pag nag-agi, pag nag-agi po yan ng third clinical trial or along the way, midway pa lang nagasubmit na sila sa WHO, kan mga result ninda. And piga-subject niyan sa mga iba pang mga eksperto o nadai mismo inbuilt duman sa research na to. And ini pong second and third clinical trial, igwa yan ng control group. Okay. Ito talagang tinawang kang bakuna plus itong placebo na pigasabi na mayo itong active ingredient. Kung mayong significant difference ang duwa,
baka psychological lang, Oo. o baka pagtubod lang, no? Kaya Pero- nararaydo, di day na yan didadagos. Oo. So yan po, no? Igwang controlled group, no? So yan po ang lalong-lalo na po yan ginigibo sa third clinical trial. So- Then pag nakapasa sa third clinical trial, bosisi na yan ihilingong kang WHO, kang mga expert duman, then kung ano man ang na-aproba ninda, human ito ang isa-subject for gamitong ka mga members kang WHO. So sa Pilipinas so FDA, so Health Technology Assessment Group, i-examine yan. Kaya nasabi ko nga ni before, na we have 70 or 100 na manufacturer, however, pipira pa lang ang taon ng EUA, Emergency Use Authority kan sa tuyang FDA. So gusto sabihin, hiniling talaga, consider talaga ang scientific evidences. Kumbaga, kadakol na nagkairino talagang Yan. testing. Oo. Ayun, Dakol na. oo. Kaya kung hilingon sa mga industrialized countries, mga mayaman, o mga countries na hinalian na talaga ang nagibok ang bakuna, haluin na sindang nagtulukan. bakuna. Kaya nga ni kita sibot naman ng satuyang country na makapuon talaga tulos kita. Igwa baga nagluluwas ng mga new variants. Kasi the more na data makontrol ang COVID-19 o any pandemic, the more ang chances mag-develop ng mutation. Niyo na ining piga-apod na new variant. Dok, partner, may mga nabarita ang kita itong adverse effect na inaapod, para lang sa mga parantabay ta. Ano po nagkakaigwa ng sinasabing adverse effect? May mga nababaritang may nagadanda, igwang nagkaigwa ng rashes or whatsoever, o kung ano pang nangyari sa lawas ninda. Pero nahiling taman, pipira lang. Siguro bilang lang sa muro ang mga arog na yan. Anong paliwanag dyan, Dok? Ang paliwanag gayan, ining mga adverse effect, pigahiling yan kung talagang attributable duman sa bakuna. Okay. Or nagkataon lang na igwa na kadto si subject o itong pasyente. Kaya ihilingon talaga through i-research talaga yan. Pero mailing mo baga, I think itong sa Norway, itong piga-attribute ninda na may nagkakagaradan kaya. But tas yung mga gurangan sa mga gurang. Then it was kuha ka by the health authorities duman sa country na to na there's no significant difference kasi before pala mag-implement ng bakuna, talagang certain number of mga population na the same man ang nangyayaring ng mga nagkakagaradan because of old age na nga ni. So there's no significant difference before and after pag-implement kang bakuna. Yan ang scientific dapat na facts na hihilingon ta. Kaya ang mga scientists, yan po ang pigahiling. Ang mga eksperto, yun ang pigahiling. Bako ilang itong testimonial, bako ilang po itong mga haka-haka, but evidence-based o itong scientific. Pag sinabing scientific, kung ano ang nangyayari digdi, susunodon mo, may proseso, dapat ang resulta parehas. Yan, ang findings. Bakong chismis pala niya. Bakong chismis. Maski sa korte baga, proven otherwise, dapat evidence. Kaya nga ni sabi, truth, maski sa korte, truth will not set you free. Sa layman, mataram kita, truth will set you. However, pag-abot sa korte, ang evidence ang ma-set you free. Doc, the same way here. Igwang pinaluwas ang Department of Health na garo infographics about CoronaVac And siguro bako lang siguro si CoronaVac ang gigibuhan kani pati si iba pa mga bakuna kasi ipinaliwanag di kan DOH itong term na efficacy. Itong epekto niya sa naguluwas palan tabi partner mga tugang pero hapon tapo kani si Doc para mas maliwanag sa tuya gabos. Ang efficacy pala itong epekto kan bakuna sa tuya. Garo ang pigalabanan niya kung sakaling matudukan kita, di ma-generate bagentok antibodies sama dok Garo may iwasan tayo na magkaigo kita ning severe symptoms. Garo iyan ang target na magkaigo maging mailikay kita duman sa magkaigo ning severe symptoms dahil duman ang nakakagadan itong sintomas ng COVID. Sigundok sa ginibok ang DOH, ang CoronaVac, sinasabi ninda na ining Sinovac, siguro kung ang Sinovac nga ni 50%, pero 100% siyang likay sa tao na magkaigwa ng severe symptoms.
nagluluwas pa lang partner, gano 50% ang efficacy niya na dai ka magkaigwaning mild symptoms pero 100% sa severe symptoms. Anong kuyen kanido kang DOH? Ang ano ta kayan, yung aning sabi ko simpleng analogy, ano? Depende yan sa objective. Kung ilin mo ang goal or objective ka aning pagbakuna ta sa ining National Vaccination Program, ang pinakainot na objective, general objective, to lessen the mortality, morbidity and mortality. No? Then, malaog lang nga ni itong dai talaga magkahilang itong so immunogenicity na tuwa. Kasi dai mo pa man madidetermine mo yan, tanapoon pa lang kita. Okay. Yung baga kanina nasabi ko, after siguro 2 to 3 years naman tayo maaraman. So, ang pinaka-importante, nasabi mo nga ni Allen, tama, sa mga study, no, lalo na sabihin tayo, Sinovac na nainot na pinadara, nahiling ninda na well-studied siya sa mild, moderate, and severe. So, all kwa. And it was proven na 100% gani na nalilesen, nakaka-lessen siya ng hospital stay. Na nalilesen o napreventaran madara sa ICU. So, kaya nga ang kaduang objective, dai ma-overwhelm. No? Aside mabawasan so morbidity and mortality, dai ma-overwhelm ang mga basic services ta. Lalong-lalo na itong sa ospital, itong mga ICU and so on. Kapag na-overwhelm yan, pati sa tabo na nag-aasikaso, pati si resources kang mga respective facility. And of course, the government, mag-local yan, mag-national, dai kayang makupapan. So, kung talagang maiwasan ka itong severity, hospital stay, itong paggamit ng ICU, lalong-lalo pagkagadan, no? Dakulang tabang na. Dakulang tabang na maray. Yes, mabawasan ng kaya nga niya ako naglaog sa isip ko, di, siyempre, nalaog man mga admiton ta ng mga preferences. Pero, with my understanding, no? Kung ano ang yaon dyan na itinusok na sa imo, yun ang matao sa imong protection based na nga ni. Tiwala ako na nag-agayan kang mga prosesong dapat inagyan na diskata kanina. Pag tinauna yan sa imo, yaon na dyan ang protection. Okay. Ano? Kaysa gusto ko ini, pero pa man nag-aabot. So yan ang ano ko. And we've been praying na for the past months na may bakuna na ma-develop. Because sa 30 years kung and historically ang vaccination yan talaga ang saro sa mga very effective na mag-control ng outbreak ng pandemic. Okay. Araw kang nangyari kang bubonic plague, itong smallpox, measles, na-control bagasinda. And even the very recent, itong Ebola. Ebola virus. Na-control bagasinda because of vaccination. So, yan. Yan ang kaya karagdagang paligditan, masaro pang piga kita piga advice pang mag-aware pa ng mask, social distancing after the mabakunahan. Inot na inot po, ang tao titawan ng antigen in the form of the virus. Okay. Here, inactivated virus, gusto sabihin, ginadan ang whole virus. Okay. So, inintroduce yan sa tao. Pag introduce sa tao, mabibisto na kan soldados kang hawak itong virus. So, pero tatawan pa yan ng oras bago mag-develop, matukduan, mag-recognisar, maglaban. Ganun ba yan soldados na iti-training mo na? No. So it will take sa single dose mga 2 weeks, more than 14 days. Kaya kayo po ang base digdi, second dose pa after 28 days o 4 weeks, tamatawan na ito ng booster, tanganing mas lalong mapakusog ang pag-recognisar. Kaya base sa mga pag-aadal, certain percent pa lang giya ang sa first dose, itong mga efficacy yung sabi na. However, pag sa second dose giya na taas na ning araw ka ning porsyento. Iyan po dyan ang rason. Plus, kaya ito, ma-aware pa kita maski nabakuna na. Plus, di pa talaga aram ako unta. Because the vaccine is new, the disease is new, kaya continuous ang monitoring. Kaya pa siguro pang giraray kita, sumemory ka tong naitao para rumdumong kang soldados kang hawak, mag-abot pirang taon, pirang bulan. Okay. Kaya pa siguro kita,
Tadi ita paaram. Atong mga ibang helang nabistado tana, kaya pakabakunahan, pakalipas na, ding oo. pirang Okay na. bulan o naka-second, okay na. Kasi well-established na and proven na kang scientific evidences na safe na talagang nakagibo na ning herd immunity. Sa kanya kaya baga, yan ang herd immunity, piga-urulayan tada, ita paaram. Pero as based from the experience with other vaccines na existing, at least 70 or more kang population mabakunahan, tanganing we are sure na magkag-igwaning herd immunity. Okay, oo. So, yan pala nang dahilan kayan. At ba nangangahulugan na pag nabakunahan ka, automatic, dahi ka na. Yan. Correct. Kasi tutok doon pa sa awa. Tutok doon pa si hawak. Pero kay puan mo talaga magpabakuna, tanganing si ahawak mo ma-immune. Oh. Ang saro pa kaya, dagdagan ko. Opo. Say, may appendicitis ka. Appendicitis. Papa-opera ka. Ang risk baga, pag binuksan ka, yes, oo. mapa-opera ka o yudae. Pero pag dahi ka nagpa-opera, ang chances ay makomplikasyon ka. To the point na pwede kang madiskwento. Di ba? Samantala, pag nagpa-opera ka, halangkawon ang chance mo na marahay. Lalo na kung tamang timing so pag-opera. Siyempre, ma-take risk ka. Okay. The same way here, we have a new means of combating, karagdagan na makombat ang pandemya, ang COVID-19. So we have to take risk. No, kasi, and based sa history, ako din natatakot, ining bakuna, na-refine na ni. During the smallpox, itong Skid Jenner, sunana, ilalahid yan duman, luluga doon ilalahid. That's very crude. Pero it served its purpose. And now, with new technology, with our new science, na-refine. And with this, advent, pig-adalan si cancer, nasabi ta, pero nahiling na pwedeng gamiton sa COVID. Ngunyan iba pang mga hilang, luhay-luhay, ay pwede pa. Kaya, through serendipity. So, this is a break sa era tayo. This is a kung sa may oportunidad, may negatibo, pero may mga nahihiling na mga oportunidad. So, Doc, but we have to take risk. Doc, arog ka ini. May saro ako nakaulay, partner. Kita baga, pwede may nahapot ang dig kita. Sinadirig din na bisita kay Mayor, nahapot. No rin daw ngayon maabot ang bakuna sa tuya. Pero may saro sa kuyang gurang na naghapot. Nagsabi, partner, Doc, nakatakot po ngayon ako magpabakuna. May naroon po ngayon, tutudukan akong COVID. Dok, hapot. Gaano katotoo na ang bakunang itutudok, COVID? Digdi po sa sign ba, talagang COVID yan. Pero ginadana. Okay. Ginadana. Yan ang piga-apuntang inactivated. Social and dakol na mga helang, arog kang sa rabies, ining sa flu, vaccines na pigasyata, that is inactivated. Okay. Hepatitis A, inactivated yan. And proven na yan, na technology yan. Kaysa kaning wasabitang mRNA, mga bagong technology Di garo man lang yung palendok, ito bagang sa ito bagang sa anti-venom. Yan, garisong hali. Ang sa venom, ang anti-venom baga, hali man lang sa venom kang halas. Taang bulong. Kung hiling man lang ito kukuhaon mo. Tutukdoan mo si Hawa kung paano ito gibuhaning laban. Ini nga ning mga bulong, maski nga ang amoxicillin bagay, mga adverse effect, mga ano. Yes, pag nag-inom ka, yung mama. So, siguro inutan ta na, tanganing ano ang ideal na vaccine. Okay. So, ang ideal na vaccine, inot safe. Kaya yung ang inot mo na mga napiga pa sa first clinical trial, second, third, and even ongoing, piga-monitor ang safety. Then, ikadwa, may immunogenic. Gustong sabihin, nakaka-produce siya ng immunity. Itong piga-produce ito, it's either part kang microorganism na introduce. So, siguradong na ito makakakos. Ini man na sa itong viral vector, itong sa AstraZeneca, itong part, kikargangon yan sa sarong adenovirus, sarong manavirus na proven talagang dahil nagkukos ng helang. Ikakarga ito duman, tanganing ma-introduce sa hawak para sa magibo ng panlaban-laban sa COVID. Yan, itong vector-borne yan. Ikwadwa pa ipang, yung nasabi ko, protein subunit, itong part. Then, ito ng mRNA. Ang mRNA,
o ining Pfizer garo blueprint. Mhm. I-introduce sa hawak sa blueprint. So hawak ta based sa blueprint yun ang ma-produce ning antibodies. Okay. Laban duman sa COVID-19. Blueprint kang kaya kung blueprint pa man talaga yan COVID. Blueprint lang niya no para mag-produce ning antibody matukduan susugdados ta ma-recognize because he has already the blueprint. Okay. Ayan. Yan ang mga bagong technology. Oh, kaya it's how advanced. So ang ikadwa ang ikatuluboy na ano yan dapat ideally ang bakuna long lasting ang immunity. So gusto sabihin so memory cells Alawi. na naka-embed na duman na recognize niya itong memory cells na maski pirang taon marirecognize niya ta kung maglaog di kayang labanan. Kaya sa mga mayayaman na nasyon kuminsan piga hiling ang langkaw ano kang antibodies sa hawak no kung ano yan piga monitor pero that will be very expensive no kaya syempre kita makuha na lang kita sa mga research ang ikaapat dapat can protect against the disease so yun na itong napapabawasan na nagmamanifest ng signs and symptoms na hospital naiiwasan magkomplika naiiwasan ng pagkagadan yan then stable in field condition gusto sabihin arugang Pfizer kay po negative 70. Hindi, medyo duman lang yan sa may mga freezer na mga puro. Then, aruga ning Sinovac, AstraZeneca, nasa positive 2, positive 8. Kaya sa field ko, madali yan. Okay lang. Aruga ng mga regular Mas ordinary yung freezer, So, okay lang. cold chain. Very important ang cold chain. Pag maliputo na maray na bako sa iyafit, na siya uli. Pag sobra man na init, na siya uli. Kaya very important ang cold chain. Kaya ayo yan ang pigatutukan maray, no? Then preferably kung na single dose. Tas syempre siya ang gusto pagtusukan. Ano? Then dapat pinaka-ultimo affordable, accessible, maski sisay na tao maka-access. So yan po ang ideal. So definitely gabos-gabos, yan ang pigahiling kan sa tuyang mga eksperto. Ano ang fit digdi sa Pilipinas based digdi sa mga ideal na senaryo. Kaya